Evet. Sizce maşa, gidon boğazı, sele borusu, orta göbek, jantlar neden söküldü? Çünkü bisikletin orta göbeğinden bir ses geliyor. Ara bulamıyoruz. Gidon her yere baktık. En son dedik ki bu ses göbekten bir yerden geliyor. Bunu nasıl çözeriz dedik. Dedik ki sele borusunu çıkartalım. Belki Di2'nun şurada gördüğünüz küçücük parçası D-Fly belki şey yapıyordur, sürtüyordur falan. Neyse sele borusunu çıkarttık. Sele borusunu sıktığımızda sele borusunu